i'n teimlo nawr bod i'n byw trwy ladd a thaflyngu, bod y peth wedi blannu ynddo ni yn ôl y gwenwyn trwyddo ni gyd. Oedd y deimlad llethol iawn. A mae fi oedd arna i am fisoedd lwyr. Mae'n anodd roi'ch bys ar y peth, ond mae rhywbeth yng nghyr Waldo sy'n yn tynnu ni mewn. Mae e fel se fe mor agos ata ni, achos bod e mor dair. Ti'n iawn, beth da ni'n gweld yn ei cerddi fo ydy'r angen ma oedd gynno fo am heddwch. Dim heddwch iddo fo ei hun yn unig, ond heddwch i'r byd i gyd. Ie, achos mae e'n credu bod pobl yn ei hanfod yn dda, a bod ni ar ein gorau pan ni'n helpu'n gilydd. Ac yn y pen draw, mae e'n gwybod y gymdeithas hon o gymwynasau fydd yn goroesi. I fi, un o'r llinellau o waithau sy'n mynnu stico yw'r ateb sydd ag e'r cwestiwn, beth yw byw? Pan mae e'n gweud fel hyn, cael neuadd fawr rhwng cyfyng furiau. A dwi'n cofio clywed y stori sydd tu ôl i'r geiriau yna. Fel hyn oedd hi, oedd Waldo mynd ar ei feic rhwng Sir Benfro fel oedd e'n arfer wneud, a fe ddath e at ddyn oedd yn torri porfa tu fas i gapel. A dath lawr o'i feic a mynd i siarad ag e, a wedodd e wrtho, wel, na gapel bach sydd â chi? A medde'r dyn wrtho wedi gweld yn hwyth, falle fod e'n fach tu fas, ond mae e'n fawr tu fewn. A deallodd Waldo, cael neuadd fawr rhwng cyfyng furiau. Cof cynta sydd gen i am Waldo, y noswaith cynta i fi gyfarfod o'n i'n dod adre o'r ysgol wedi bod chwarae rygbi. Ac oedden ni'n eistedd yn y bws a mae'r dyn yma'n dod mewn am eisteddodd ar y mwysi. O'n i'n gwybod pwy oedd o'n i wedi gweld dilynio fe. A chi'n bod chi'n eistedd bwys dyn chi'n meddwl sy'n bwysig iawn, a o'n i ddim yn gwybod beth i weid. Ac o'n i'n meddwl, well i fi siarad am rhywbeth deallus nawr, soffistigedig. A aeth na gar bybl, y peth gwydir yma, crwn, y ceir crwn na hibio. A wedes i, Waldo, beth chi'n feddwl am y ceir bybl yma? Dim ateb, distawrwydd am 2 funud. A wedodd e ar ôl 2 funud, bybl i bawb o bobl y byd. Y stori arall sy'n aros yw'r un amdano fe mynd ati lunio'r gerdd Cofio. Oedd e wedi dod i aros at ei ffrind Willie Jenkins yma ar ffarm Hoplas. Oedd yr haul yn mynd lawr yn y gorllewin yn agos i fynd lawr. Yn cofio torri arfin o'n i, ac fan i ddechreuais i. Nath e'r pennill cynta, a wedyn... A wedi mewn i swper, a mi ddath gweddill yn gyflu mewn. Doedd Waldo ei hunan ddim ar ryw olwg uchel iawn ar y gerdd Cofio, ond mae wedi sefydlu yn ymwybod y genedl. Mae mor gyfareddol, mae'n canu. Ond hefyd, mae rhyw arswyd yn y llinellau fan yna fan co. Meddyliwch chi am pan mae'n dweud am eiriau bach ieithoedd diflanedig ac yn dod at y llinell ond tafod neb ni eilw arnynt mwy. Ac am ddiwedd y gerdd, wel dwi'n gobeithio taw cwestiwn rhethregol sydd â Waldo ac i fod e'n credu yn ei galon bod rhywun yn rhywle, y DNA oesol falle, yn cofio'r cwbl. Un funud fach cyn elo'r haul o'r wybren. Un funud fwyn cyn delo'r hwyr i'w hynt. I gofio am y pethau anghofiedig, a'r goll yn awr yn llwch yr amser gynt. Fel ewyn ton a dyr ar dreithau llunig,
Fel can y gwynt, lle nid oes glist ag liw. Mi hwn ei bod yn galw yn ofer arnom, hen bethau angofiedig dynol ryw. Camp a chelfyddyd y cenhedloedd cynnar. Anheddau bychain a neuaddau mawr. Y chwedlau cain a chwalwyd ers canrifoedd. Y diwiau na wyr neb amdanynt nawr. A geiriau bach, heniaethoedd diflanedig. Hoiw yng dynion oeddent hwy. A thlws i'r glist ymharabl plant bychain, ond tafod neb ni eilw arnynt mwy. O genedlaethau dirifedi deiar, a'i breuddwy dwyfol a'i dwyfoldeb brau, a erys ond tawelwch i'r calonau, fi gynt yn llawenychu a thristau. Mynych ymrig yr hwyr a mi yn unig, daw hiraeth am i'ch nabod chwi bob un, a oes a'ch deil o hyd mewn cof a chalon. Hen bethau angofiedig teulu dyn. Mae'n od i feddwl amdano wneud rhywbeth mor ddi ddim a thorri erfyn a'r gerdd cofio'n dod iddo. Mae'n sôn lot am gerddi'n dod iddo, yr egni yma sy'n dihuno'r dychymyg. Ac am y llinellau sy'n falle'n dywyll i'r gwrandawr, wel mae'n gweud fod wedi gadael digon o switches yn y cerddi i oleio'r ystyr, dim ond i'r ymbalfalwr gyffwrth yn un ohonyn nhw. Mae 'da chi bobl glyfar i gael, mae 'da chi bobl ddeallus i gael, mae 'da chi feirdd sy'n feistri ar eiriau. Mae'r cyfan yn llifo yn brydferth iawn. Ond mae mawrydd rhywun pur o galon, ben ac ysgwyddau'n uwch na mawrydd rhain, ynddo fe? Gwyn ei byd y rhai pur o galon, can i swoia welant ddiw. A dyna oedd Waldo, oherwydd i byrdeb calon, wedi cael gweledigaeth arbennig o fywyd. Mae yna fwy na barddoniaeth fan hyn, achos pan mae'r dyn pur o galon yn siarad, mae fe'n dweud y gwir, a mae fe'n dweud rhyw wirionedd sy'n werth gwrando arno fe. Un o'i gerddi enwoca fe yw Mewn Dau Gau. Yn y gerdd hon, mae'n disgrifio profiad a gweledigaeth arbennig iawn gas e pan oedd e'n fachgen ifanc. Profiad arosodd gydag e weddill i oedd. Dychmyga Waldo yn 40 oed yn y bwlch rhwng y ddau gau yma, neu'r ddau barc fel wyt ti'n dweud, ac yn cael y sylweddoliad bod pawb drwy'r byd yn perthyn i'w gilydd. Ie, ond yn fwy na ni, taw'r perthyn hwn, y ffaith yn bod ni'n frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd, yw'n holl bwrpas ni. Ond pwy sy'n pennu'r pwrpas na? Ie, dyna pan bod yn gofyn yr holl gwestiwn yma yn y gerdd, ynde. Pwy oedd y seithwr, yr eglurwr sydyn? Ie, ti'n gweld, doedd neb arall yn y parc pan gas yr weledigaeth ni. Felly mae rhaid bod na rhywun neu rhywbeth arbennig iawn yn bwrw'r môr goleuni, nes hala iddo fe weld y percy ma'n llawn pobl. Prifathro ysgol gynradd oedd tad Waldo, ac yn hir ysgol gynradd ym Mhrendegast, Hwlffordd, yn sŵn y Saesneg gafodd o'i eni. Symud wedyn yn 7 mlwydd oed yn blentyn uniaeth Saesneg i ganol y Preseli,
ac ifan achlog ddi lle roedd pawb yn siarad Cymraeg. Ac ar hyd I oes, oedd o'n deud bod y treigliadau'n ei flino fo. Yn rhyfedd iawn, o'n i yn go araf yn sgwni rhyddiaeth Cymraeg. Roedd y treigliadau yn blino I. Mae'n rhan sicrwydd na gyda fi yn rhyddiaeth, ond doedd hi ddim yn bod pan o'n i'n ysgrifennu brythoniaeth. Mae'r lle yma, Rhos Eiron, Llandysilio, yn bwysig yn hanes Waldo. Dyma lle oedd ei hen dad cu am Anguio'n byw. A gofio'n melys iawn, es I aros gyda Anti Gladys Llywelyn, Prif Athrawes Ysgol Fach Penderwen. Dyna eich atre oedd Rhos Eiron. O'n i'n aros am wsnodd ysgol a mynd gatre pen wsnodd. A ma ni, des i'n abod Waldo, oedd Waldo'n galw'n weddol amal. Mae'r tŷ yn edrych allan dros wein Parc y Blawd a Parc y Blawd sy'n y gerdd mewn 2 gau. Ac i'r tŷ yma, yr oedd Linda Llywelyn yn ferch ifanc yn dod ar ei gwyliau o'r Hondda. Y Linda ddoth yn 1941 yn wraig I Waldo. A'r ddau wedyn yn ymgartrefu ym Motwnog Pen Llŷn, lle roedd Waldo yn athro ysgol. Hi fi fy nyth, hi fy nef, fy nawdd yn fy nau addef. Hi wnaeth o'm hawen enid, a deryn bach uwch draen byd. Lai na 2 flynedd ar ôl priodi, bu farw Linda, ac oedd y golled yn ergyd drom I Waldo. Dim dyma'r tro cyntaf efo golli rhywun agos ato fo. Bu farw morfydd I chwaer pam ddiond yn 12 mlwydd oed. Chafodd Waldo ei hun ddim magu plant, ond oedd o'n ffrind da i'r to iau, ac oedd o'n athro ysgol anghonfensiynol iawn. Oedd e'n dyfeisio y dychymyg ma mewn I fyd plentyn. Oedd e'n gallu wneud na. Un gêm o dage, oedd e'n dod â wigwam i'r dosbarth. O'n nhw'n gosod nhw'n mynd mewn i'r wigwam, o'n nhw'n gofod siarad Cymraeg. Oedd e'n athro gwych iawn. Oedd e'n athro gwych iawn yn yr ystyr na. Oedd e'n garedig i'r plant, oedd e'n 'u caru nhw. A beth arall sa'ch chi roi plant o'n eich cariad a'ch personoliaeth chi'ch hunan. A mi rododd Waldo hwnna iddyn nhw. Ar ôl marwolaeth I wraig Linda yn 1943, symudodd Waldo I Loegr. Oedd fel tasa fo isio dianc. Oedd y cyfan mor boenus iddo fo. Bu'n gweithio wedyn ar ffermydd yn ardal Wiltshire. Pan oedd o ar ymweliad ag amgueddfa Avebury, tre gen oesol wrth ymyl Marlborough, mi gafodd Waldo I ysgwyd pan welodd o sgerbwd plentyn ifanc, a hwnnw wedyn yn ei atgoffa fo o'i chwaer morfydd. O'r profiad yma, mi ddoth y gerdd Geneth Ifanc. Mae hi'n gerdd drist ydy, ond hefyd mae hi'n gerdd sy'n llawn gobaith. Mae Waldo'n gweld fod yn byd ni heddiw yn gyfoethocach lle o achos Geneth Ifanc Avebury. A ffô plentyn arall ar hyd y canrifoedd, gan gynnwys ei chwaer morfydd. Glasach ei glas oherwydd hon. Geneth ifanc oedd yr ysgerbwd carreg. Bob tro o'r newydd mae hi'n fynal. Ganrif am bob blwydd o'm hoedran. Uwch yn efin
a fy nôl. Rhain trigo mewn heddwch oedd ei phobl, yn prynu cymorth deiar a'i dawn, myfyrio dirgelwch geni a phriodi a marw, cadw rhwymau teulu dyn. Roesant hi'n gynnar yn ei chwrcwd oesol. 12 tro yn y croeso mai, yna'r cydymmaeth tywyll a'i cafodd. Ni bu llais yn y mynydd mwy. Dyfnach yno oedd yr wybren eang, glasach i glas oherwydd hon. Cadarnach y tŷ anweledig a di amser erddi hi ar y copau hyn. Mae yn Lloegr mae Eifbri, mae'r cyswllt efo Cymru yn bwysig. Yr un bobl oedd yn byw yma, ac yng Nghôr y Cewri, ac yn ardal y Preseli. Pobl heddychlon oedden nhw, ac yng ngeiriau Waldo, pobl oedd yn prynu cymorth deiar a'i dawn. Hynny di, o'n nhw'n bobl oedd yn trin y tir efo parch, dim trachwant. Yr un syniad sy'n y gerdd Preseli, lle mae o'n sôn am y rhieni yn estyn yr haul i'r plant o'i plyg. Hynny di, bod nhw'n trosglwyddo pethau gorau bywyd i'r genhedlaeth sydd i ddod. Mae cerdded drwy fywyd yn boenus, yn dweud. I ni gyd pothellu ar yn traed ar ôl cerdded ar y marmor llosg bywyd. Mae'n daith boenus. A fi'n credu y pêl Waldo yw, mae fe'n canu am ddioddefaint, a mae fe'n canu am oresgyn y dioddefaint na. Dyna pam mae fe'n apelio gymaint. Daw dydd y bydd mawr y rhai bychain. Rhai sy lawr yn dweud, cael codi fyny. Yn ei gerdd dorwennol yn ôl i'w nyth, mae Waldo'n dweud fel hyn, yw hythrofa daeth rhyfel i rwygo maes Crug y Mêl. Siarad mae e am fan hyn, Castell Martin yn nes i'r Benfro, lle mae'r milwyr wedi bod ers 30 ganrif ddiwetha. Roedd gan y fyddin gynlluniau droi ardal y Preseli yn faes ymarfer, ond llwyddodd y bobl i'w hatal, yn eiriau Waldo, i gadw'r mir rhag y bwystfil, cadw'r ffynon rhag y baw. Ond oedd geiriau ddim yn ddigon iddo fo. Roedd Waldo'n grynwr a heddychwr o argyhoeddiad, a dyma wneud safiad yn erbyn y rhyfel yn Corea. Gwrthod talu'r dreth incwm, ac yn 1960 ac 1961, o achos hynny, cael ei garcharu. Cwylydd mawr oedd yna i. Ei ogrwydd personol, oedd yn ynghael i lawr. Ambell i bore nawr o'n i bron i ffili mynd mas i'r stryd ac fe benderfynes i gwneud y gwrthstiad hyn. O'n i'n teimlo nawr nag oedd canu ddim gwertho. Oedd rhaid gwneud rhywbeth. O'n i'n teimlo yn gallu wneud dim byd. Wedi mwynhau carchar a'r brodoriaeth gyda'r bobl oedd yn y carchar. Wedi falch iawn bod wedi cael gwaith o fas yn yr ardd o fas yn y gerddi. Yr unig beth dwi'n cofio amdano yn y sial o stori o Tom Blew yn ei galw, mecanic, a oedd Waldo fe yn y jail yr un pryd. A o'n nhw'n gwynio bags post. A oedd cloch yn mynd amser cynno. A pan mae'r cloch yn mynd o Waldo a Tom de gili trwy amser,
A bo'r cloch yn mynd, fe Tom yn gweud, Waldo, ei boi, mae'n amser chwarae. Cloch yr ysgol ydy fe. Os yw cofio'n dechrau gyda'r un funud fach, mae cerdd arall dy Waldo sy'n sôn am uned lai fyth, yr eiliad. Cerdd sy'n dweud am yr amser pan fo popeth yn sefyll yn stond, pan i ni just weithiau yn cael y fraint o weld pethau dyn ni ddim fel rheol yn ei gweld, a chlywed pethau dyn ni ddim fel arfer yn ei clywed. Ac unwaith to, mae e'n gosod yn ymweliad byr ni ar ddeiar yng nghyd-destun tragwyddoldeb. Nid oes sôn am yr eiliad yn llyfr un ysgolhaig. Peidia'r afon a'r rhedeg a gweidda'r graig i bod i'n dyst i bethau ni welodd llygad ac ni chlywodd clust. Awel rhwng yr awelon, hael o'r tu hwnt i'r hael. Rhyfeddod y gwir gynefin, heb dro, heb drael, yn cipio'r llawr. Gwyddom, gan ddyfod yr eiliad, ein geni i'r awr. Bydd e am byth y bydd e, chi bod, yr unig drenu yw bod e cael byw ta bach yn henach, fel bod ni lle'r bod lle gweud mwy wrthon ni, a ysgrifennu mwy. A na fe, tyna bywyd ydw fe. Dyn yn y pydew gwaed, dyn a'i galon yn llawn o dosturi at bobl dioddefus y byd. Dyn yn gwybod beth oedd poen a trienni sydd wedi canu'r cerddi buddigoliaethus hyn. Does dim byd yn arwynebol yn y canu hwn. Mae fe'n dod o'r galon, ac am I fod e'n dod o'r galon, mae'n deffro mateb yn dod ni, yn calonau ni. Dyna pam Waldo yw hoff ardd y Cymru a bardd mwyaf Cymru. So ti'n meddwl bod y garreg hon yn y llonyddwch mawr yma yn gofeb deilwng I Waldo? Ydw, a dwi'n gobeithio bod pob un ohono ni sy'n yn dod ar hyd y ffordd yna yn cymryd amser I aros ac edrych o'n cwmpas ni a gwerthfawrogi beth sydd gynno ni. Achos beth oedd gan Waldo oedd cymdeithas agos yr ardal hon, lle roedd e'n gweld patrwm o adnabod, y math o adnabod oedden ni gynnal drwy'r cyfnodau tywyll, a'r math o adnabod sydd ddim yn caniatáu rhyfel rhwng dyn a dyn. Hanfod y peth hwn, y teimlad brawdol ma'n trwy gymdeithas I gyd yw'r peth sy'n tystio bod yno ni rhywbeth sydd o'r tu hwnt i'r ddaear yma. A dyna pam ni'n bod allan nhw. Rhan o'n hamca ni, nefoedd.